dek urang kayo, mako dicarilah tantang bapak ko tadi. Dicari kayo tantang bapak ko. Ah, yang mambueknyo kayo. Ya. Jadi, pertanyaan pertamo untuak apak ko, Bapak, ambo ingin batanyo beberapa yang ka ambo tanyo ka Apak. Tolong Bapak jawek dengan jujur. Ah, jadi, insya Allah, ambo akan manjawek, kato apak. Pertanyaan pertamo yang dilontarkan dek wartawan tadi adalah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah, muko dah. Ah, apak kini bara umuanyo? Bara umua apak kini ko? Ah, jawek apak tadi. Oh, umua ambo labiah kurang adalah sekitar 9 tahun lah. Sekitar 9 tahun, 8 tahun, 9 tahun, itulah baru umua ambo, kato si apak tadi. Indak mungkin doh ka urang batanyo mangareh doh, yo. Lah dijawek dek urang, mangareh doh, kan. Lalu, pertanyaan yang kaduonyo, Ah, lalu yang kaduo tanyo dari wartawan tadi, Pak, bara banyak kekayaan Bapak salamo ko? Dijawek dek apak tadi. Kekayaan ambo barunyo palingan sekitar 10 juta atau 15 juta. Nah, seorang wartawan tadi batanyo, "Tolong Bapak jawek dengan jujur dengan pertanyaan-pertanyaan." Pertamo tadi, pertanyaannyo, bara umua Apak? Dijawek dek apak tadi, sekitar 11 tahunan. Pertanyaan kaduo, bara kekayaan Bapak? Dijawek dek apak tadi, baru 10 juta atau 15 juta lah, paling banyak. Itu banyak kekayaan. Pitih, yo. Lalu yang katigo, pertanyaan dari seorang wartawan tadi, "Pak, bara anak Apak?" Ya. Oh, anak ambo, anak ambo ciek baru. Cieknyo. Anak ambo ciek. Lah habih pertanyaan tu kasadonyo. Ah, kecek urang wartawan tadi. Bapak, dari pertamo sampai katigo tadi ambo batanyo, ya, ndak ado ciek alah pun yang jujur Apak manjawek, ndak ado yang bana. Duto sabalahnyo Apak tanyo. Ambo tanyo umua Apak bara, Apak jawek hanyo baru labiah kurang 10. Lah tuo Apak, ah. Langkek 16, labiah ka mati lai. Bakecek hanyo baru 10. Yang kaduo, sabanyak ko arato Apak, perusahaan di ma-ma, ameh banyak sangaik, rumah mewah, oto, ndak tabuek garasi masuak ka dalam tu. Bini, nah, udah banyak-banyak tu. Capek kan, kena lah, Cuk. Ah, jadi keren. Ciek je dah. Ah, ini ciek. Pak jawek baru pitih Pak baru sekitar 10 atau 15 juta. Cucuk sorang. Yang terakhir, tanyo ambo, bara anak Pak, Pak jawek anak ambo cieknyo. Padahal anak Pak banyak. Menurut awak, lai jujur Apak tadi indak? Hah? Hah? Indak. Indak jo jujur tu lah. Bohong durhaka. Tapi kalau awak mangkaji syariatnyo, yo duto. Tapi kalau mancaliak kaji hakikatnyo, apak ko bana. Ya, batua, bana tu mancari hakikatnyo. Lalu, a jawek surang bapak tadi, Wahai Pak Wartawan, engkau benar. Ambo yo umua ambo 65 tahun, sekitar itu lah. Tapi yang sabana-bana umua ambo baru adalah Engkau bana. Umua ambo yo labiah 60 atau sekitar 65 lah, tapi nyo. Tapi nan sabana-bana umua ambo baru 10 tahun tu. 10 tahun tu umua ambo, ambo pagunokan untuak mandakek kapado Allah Subhanahu wa Taala. 65 tahun umua ambo, 10 tahun untuak baibadat kapado Allah. Labiahnyo, ndak ado ambo baibadat kapado Allah. Berarti siso 55 kama pai. Ya. Danga apo? 55 tahun tadi ko kama pai umua ko. Yang baru baibadat kapado Allah ko hanyo 10 tahun ko baru. Jadi bisa lo pikia-pikia tu. Bara umua awak kini? Ado yang 80, ado yang 70, ado yang 60. Bara bana umua awak baru yang sabana baibadat kapado Allah. Itulah sabana-bana umua awak. Jadi labiahnyo sio-sio lah umua awak yang sabanyak tadi, kalau ndak ado paguno urang tu lain dari pakai. Yang kaduo, batua lo engkau mah. Iyo, harato ambo banyak. Perusahaan ambo lima-lima. Ameh ambo banyak, oto ambo banyak. Rumah ambo gadang. Tetapi, nan sabana pitih ambo tu bana nyo baru, harato ambo bana baru, iyo 10 juta, 15 juta baru. Yang ambo pagunoan untuak mainfakkan, bersedekah ka jalan Allah, ka surau, ka musajik, ka pondok. Itu baru pitih ambo. Itu yang sabana-bana pitih ambo, harato ambo. Yang labiah ko kama sapainyo. Ndak ado ambo pagunoan untuak baibadat. Dek ambo lah dakek ka Tuhan, mako pitih ko baru saiko ambo baru infak. Katiko ambo kayo dulu, paling ambo basadakah 5.000. Ambo kayo lah. 5.000, 11.000, 2.000. Kok dikumpul salamo 65 tahun, mungkin bisa dihitung sadakah ambo baru. Yo sekitar 1 juta, 15 juta tu lah baru. Itulah pitih ambo, harato ambo sabana. Yang labiahnyo, kok mati ambo, lah dipacakak dek anak, lah diambiak dek babini ambo. Jadi awak takana, dikana, lah bara umua kini, lah bara sadakah awak kalua, lah bara harato awak sadakahkan untuak di jalan Allah. Ya, Bapak, Ibu. Nah, dikana. Kemudian pertanyaan yang selanjutnya adalah, engkau benar, anak ambo yo banyak, tapi yang sabana-bana anak ambo yo surang. Ya. Sabanyak tu anak ambo, ado yang jadi TNI gai, ado yang jadi Polri gai, ado yang jadi pemerintah gai. Tapi ciek ko anak ambo yang masuak pesantren, yang manjadi seorang ustaz dan tuanku. Ah, iko yang sabana-bana anak ambo, anak yang soleh. Ya. Ado awak bara yang anak soleh? Hah? Anak yang saleh, ya? Ya. Sawalah, ya. Waduh, anak awak rasonyo, lah tamaik ka sanam, atau SMP, atau SMA, kuliah tu SMA, ya. Masuak ka pondok, dimasuakan awak mangaji ka pondok. Ndak ado makna tu, Pak. Ndak ado anak awak tu, anak awak ini sabananyo laki, sabananyo cucu awak, ya. Cucu-cucu awak. Ndak ado cucu awak, urang gilo lah, cicit awak kan. Piuik awak kan. Jadi pokoknyo dimasuakan apo naknyo jadi anak yang soleh di rumah tu. Nah. Kemudian tu lai, apo ko harus masuak pesantren tu anak awak soleh? Indak. Tapi jalannyo yang untuak mancapai ka anak soleh tu, iyo ka badoa tadi, masuakkan ka anak. Oh, SMP gai anak awak, SMA gai, tapi ndak pernah nyo malawan ka awak, nyo patuah ka awak, ya, sumbayang rajin, Apo yang awak singguang, ndak pernah nyo manyakiti awak doh. Berarti bisa itu dikatokan anak awak, anak yang soleh. Tetapi, kok anak awak karengkang rasonyo, yo. Ndak talok diaja awak rasonyo doh. Yo, masuaklah ka pondok. Yo. Jan lai. Iduik tu lai. Ko disuntuak ko, atau diganti lampungnyo, ndak barana anak awak yang pondok ko. Pondok awak dakek di siko, ado di Ringan-Ringan, ado di Lubuak Aluang, ado di Pasir Putiah, ado di Tanah. Ayo, sadakahlah anak awak ka pondok ciek. Kok ado anak awak dak 15? Nah, 15, Pak. Ciek yang nak suruah masuak ciek lah, eh. Yang ka jadi anak soleh. Tu perlu. Jadi, bapak-bapak, ibu, itulah pelajaran untuk kita. Semoga dari yang saya ini tadi, ya, yang pertama yang perlu kita pikirkan adalah, lah bara umur kita tapakai, bara rasonyo yang dipagunokan untuk Allah Subhanahu wa Taala. Yang kaduo, bara banyak harato awak, bara yang kito pagunokan baru untuak manginfakkan di jalan Allah, pagunokan untuak Allah. Yang katigo, bara anak awak, banyak anak awak, yang bara bana anak awak, bara yang ka jadi anak awak baru. Nah. Awak kan ingin anak awak tu sakolahnyo jadi anak awak, nah. Duit awak, awak yang ka bali. Jadi, itulah, terima kasih banyak atas perhatiannya. Kalau ada kata-kata yang salah, ambo minta maaf. Kepada Allah, ambo minta ampun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.